Go. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mat ke nelitum Thaskai labangso hako pen kedo inglong arlok kedo a-Karbi arat atum alongsi dolo. Ladak inglong arlok kedo a-Karbi arat atum pen sitame inut banghini asar atum alanglitum lun barim kirim abangphu atum do. Pen non neli dorap pen sitame alangli ta inut Rongkim alun pen chenglok, Hanso keplang alun pen chenglok, Thap keplang alun pen chenglok, Adam asar kangthur alun pen chenglok, penang an lun barim alangli sitame kirim dun mate kecharli dun abangphu lo. Si alangli ilitum lahai alun sitame lun barim lun sampung punon, lahai alun penang an kepangbo dolo. Lasi alangliphan ilitum Karbi Anglong Live pen sa kiru pilo, alangli lahai hui alangli kirim dun thek, kabirti dun thek, lapen ove kimi atum aphan ta kethan pon thek apot nelitum alangli kai lamu thihek pen chingki chethan aphansi alangli ahemtun an alongsi nelitum vanglo. Lasi alangliphan nelitum Karbi Anglong Live pen thangnat pajirmo ave, sitame Karbi man kedo apoho ke-er pen karchu pon kangtung. Akhai pu ingni lun pen achoikpo. Kardom akhai. Tangte nangli kechengsi lun pen le ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum parju pon ingna. Kopi bang ode de cho. Neli men Joysing Terang. Lasi neli kaparju ponji pu abang ke bong keplang. La neli cheng pon ikpo. Oh, thank you. Kardom dei, kadokave ta ha. Ham yo sumphi e sumphong. Churuti tha ijong bang sengpi pen kalong. Si sengpi pen kalong bang chipangri pangdon chipangri along. Bang damsar mei abong chiron asong song chiron anok song. Si Harlongbi asong pen Rangmukrang asong sarti tangdunlong. Bai sengpi pen kalong dak song sar kachiphong kedodam sarabong. Ta chiphong jat nirong ke kavelang lason sengkar i binong. Pu Harlongbi asong bai chirnam bang kiron si song sarpo asong chirnam bang kiron. Lasi nangso Karbi asong run me chilo non. Ja nang run me along. Moram thi chilo jong te pun me chok binong te ne asum bi binong. Ne hong yang won ji non pusi Harlongbi asong. Bang arun me along ram thi chilo jong. Si pun me chok binong. Si pun me chok binong. Si amanglin along manglin chitheklong. Bai ne manglin along bang song sarpo asong dam sar sum bijong. Bai sum bi nang kivon ne Hongjang along pusi Harlongbi asong. Si thurmek bur prang jong. Ke ar Hongjang along sarti chitang klong. Lasi damsar mei abong asum bibi nong. Bang long thulo mungthom. Si pun me chok binong si Harlongbi asong. An isi ma por jong. Bang simbi kuto kong ruloi po hang kong. Lasi esim apor non si ajai di along. Bang amilo libon pen jai di lo dam non. Si jai di lo ipon. Lasi ajai di angbong. Serki mo along kimo kengri jong. Lasi por mar pati chom por mar me kruwong. Si sum bipi klo chom. Si bang Harlongbi asong horon jirmi kong. Ne Harlongbi asong le pun me chok binong. Te la bongsang sum bijong ke non ju thom ingthang jong. Te klime nang bar non pusi bang horon jirmi kong. Si Harlongbi asong. Bang Harlongbi Teron ron samplir binong. Lasi ron ateng chilong non ju thom kangthang jong dap me kichok non. Ke la damsar mei abong asum bibi nong tuk me nang bar chom muti bang kithom. Si muti bang kithom. Si tuk me chingdon chom si Harlongbi asong. Ako ron thu voi ne Harlongbi Teron Harlongbi Bamon. Ne pun me chok binong. Te non joni pen ju thom te kor me chilo non per par e per non. Pusi bla bongsang sum bijong kor me chilo pon serki mo hubong. Si serki mo hubong. Si Harlongbi asong bang chirnam kachiron. Non la bongsang sum bijong. Non per par e per pon serki mo hubong. Ke ne ta pun me su chok jong ta pun me chok binong. Te pharsung chilo non, non joni pen juthom. Pu chirnam bang kiron, si pun me chok binong la Harlongbi asong. Lasi juthom kangthang jong pharsung chilo pon nang rathe pum thom. Si rathe atikong lake mei abong. Si rathe adak jong lake chun abong. Rathe aju jong lake dam abong. Si non nang rathe pum thom muti bang kithom nang do chingdon chom. Anjo sumphi sumphong. Si bang Harlongbi asong, Harlongbi bamon. Bai ami loli bon ke bang seng matha thuong aseng vere vong. Si la damsar sumbi jong nang rathe pum thom. Baira iko puson pusarti tangdam klong rengthing ardak klong. Si Harlongbi Teron an ami loli bon. Bang seng veri thuong kok krok me harlik jong. Lasi krok me harlik jong si rindi an van bon. Si seng veri thubom. Si ne haruk harai pon bang marli abijon. Si haruk harai pon haruk nei tang jong. Si bang arun me van bon si lin lan so urdong. Si lin lan so urdong. Si bang non sengkreng apor jong. Ke athe lu along damsar aporom. Si damsar aporom damsar chi at long non kachipi dam long. Lake bangso mei abong, lake damsar mei abong lo pusi Harlongbi asong chirnam bang kiron tang sumphi sumphong. Laso alun bang ke la-ansi. Oh. Kangton lo, Longbi lo. Atomo bang pajutdun hulo. Oh, Harlongbi Bilongbi. Oh. La, la. Ha, alangtum aphan ketoi le he. La, la. Masi ho laso ahut, laso abong kelong ahut ta Harlongbi pen, Harlongbi ke Karbi atum lo, ma hala Rangmukrang ta Karbi lo, sitame Harlongbi atum si kelong, hala Teron sangho atum. Oh. Sining recho atum bang chepangri chepangdon along thekdun lok lo, masi netum arong ke avelang, netum pirthe along lason abong avelang. Oh. Apot netum ta ar-i duk po. Oh. Ante nangtum hem chedam non pusi sining recho bang pusi. Latum, hala Rangmukrang bang hem chevangsi amek janglo, amatsi apun bang ke Harlongbi atum bang akorte aphan kachipi puson lo jo. Oh. La-ansi neli abang arjulong chot abang kuru nangkethan ateng anchot te jo. Kuru kolak nangkethan ateng anchot jo sar. Nanglitum, nangli kuru amen chethan pon ingtung ma? Neli kuru amen ke Jeng Kramsa. Alangli konat ahavar pen one? Ladak Thaskai arong ma lo. Alangli do-ik lang bo? Avelo don ke. Alangli karli-et lo. Te nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ning chingduklo lapen alangli akarjong di ansose sining chong rongme rongso padodun long pame nang, alangli sitame Karbi akhei aphan lapuson lun barim ka, lan lam barim kadokave kerim dun thek apot lapen alangli puthot alanglitum aphan lason son kethan kechimum pen alanglitum aphan laso lun nam temu ketekang thek apot alangliphan sitame nelitum aphan alanglitum ahemtun isi atum aphan ta nelitum Karbi Anglong Live pen akero pi pajirlo. Tangte ilitum puthot kopi abang nangli nangparju ponji, atomo kangthum ponji? Neli non abang ke pine lo keplang. Lo keplang. Ason nangparju dun thu-ikpo ho. Mane isi alam neli pulang. Hala neli kurusar kacherai neli ni abang kedo apoi. Hala neli ni aphan ta sapso phul kemo alamthe nangpaningje dun sinang. Puta choningrilo. Dak ilitum adung si do. Lasi hala neli ni aphan hangdet. Pensi. Ni vang-ik tha nangli ladak sar atum along ithevet ta hala neli lok nelitum aphan lam lun nangkethan laso alam asapso phul kemo ningje pidun-ik tha. Pu pen vang nani. Chiara, beda lagi ya. Pu, ne pu. Anung na pen nangpudun-ik den. Pule vang nani. Pu aphi na. Oh, da. Choklo, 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 nanglo. To. Ahoklo ma? Oh, to ningje-ik. Ahoklo, sar, neli chorlo, hala, mo pen, pu, alangli, neli mulo, lake neli chiklelo. Amat neli chor amen ke Jeng Kramsa pulo, amatsi pu alangliphan ke bang adam asar atimo kethan ke an neli chorlo. Amat amen ke Jeng Kramsa pulo, neli ke, neli men abang ke Kave Kropi pu. Oh, amat non laso ahem ke neli korpo apok ahem lo. Oh. Lasi pu neli bong aphan ke neli chorsi kethan-iklo. Oh, adam asar alun, atimo keplang ko-an ma seta pu alangliphansi, neli bong aphansi, bang chethan tekanglo sar. Rokom roni. Oh, rokom roni an ta bang chipichok on thailo, chipidun thailo. Jo. Banta bohot kaduk. Oh, banta bohot pi mene son poho, Karbi a poho, aseleng haja sop ta pu neli bong bang chipachok on thailo sar. Thang pudun thailo. Lake. Tangte nanglitum aphan ta kero pi pajirlo, pu ala ilitum angjirlo, ilitum ani, ilitum aphilo. Alangli achor, non labangso pirthe pen avelo, sitame alanglitum kabor-i ajoinelo, si nangliphan sitame akero pi pajirlo phi, tangte nangli nangning dun-ik noi, alun le ako puthot arju thu nang. To tangte nangli pangcheng noi. Tangte neli, an ke isar aphan lo. Non abang ke. Pudun thai non. Lo keplang. Papudun thai nang di. Papudun thai nang. Tangte nangli lun-ik noi. Anjo sumphi sumjang churuti cheng alam pithe pen mukrang. Bang Arnam pharo an, bang ruti kim kerang, kimrang kinetang. Si somindar adang, bai velo elo jang, nangplang phi phelang. Lasi velo e ajang, nangkiphi kiplang. Kethoi bihin apam, Lasi avelo elo jang nangkephi keplang. Lasi thoi bihin apam bang tuk me chingdon bang lon me kursen san. Tari thepo ajang pen kindupo ajang sampri arni vang. Thakatin lapu-an pen jibok pen jisang ta phu phang kardong jam. Lata sengve siksak dam. Pen dong kira ajang ta bang jengroi kapiman mekno karchu angjat khong virang rang. Lasi avelo e ajang bang chirnam chijeklang ne dak thoi bihin apam. Bai somji ne senghang ta somnon ne nelang. Po chirnam chijeklang. Si vo ingkek ajang ma chorhi jan jan. Bang thoi bihin ludam si thoi bihin apam chongbo ha dodam. Si avelo e ajang bang chirnam chijeklang. Bai ne la ne ru methang kai vangve kevang. Po seng kachingsam hongjang chideng phrang. Lasi avelo e ajang chirnam chijeklang o ne ru methang. Ne thoi bihin apam ne somnon ne nelang si lumpedeng athan ta nangpon tha nephan o ne ru methang. Po chirnam chijeklang si bang vo ingkek ajang ma chorhi jan jan. Si vengkong chinapklang. Si bang lumpedeng athan avelo elo jang asum bi kevan. Lasi dak lumpedeng athan pi pakar sang sang chongbo ha nangsang. Lasi chongbo ha nangsang si avelo e ajang asum bi kangjang. Kebang rik lo chai ajang si rik e bang kesang. Si lumpedeng athan an rik lo chai ajang an rik e an kesang ta chitang un-elang. Lasi mon recho abang pu nihang pen vang. Lasi velo e ajang asum bi kangjang rik e pachitang. Si non ruti kangtang. Ke la velo e ajang kelum pideng athan malong alangham. Bang tuk me an vang bang lon me kursen san. Lasi mon urli dengphang anphang meso kechan. Si sep methir thelang. Bai chong methir thelang mon urli kevang. Non sep me chingrak thang pusi manjilang. Pusi pu nihang nijang pen rik bepi kevang. Rik kropi kevang si ser honmi pen bang. Si serang prim kejan. Lasi serang prim pen bang sep me roi tikang uche thap tikang. Lasi bang chirnam chijelang. Neke so arlo abang muram pen khon levan. Muram pen khon levang te uche pi thap nang sep me pi do nang. Pusi bang rik bepi abang rik kropi abang. Sep me roi tikang sep me an thiriklang. Lasi bang ram pen khon kevang uche thap tikang tang sumphi sumjang. Oh. La, labang ke kosonlo, hatomo abang ke? Labang ke lasonlo sar ho. Mane, hako ahut pirthe kangduk ahut lo nangkeplang ke hathoi. Amat halaso ahut abang ke hathoi ta nampi namdur ajo lang te jo. Amatsi hala kindu ingnar atum ta arnivang kecho kejun amat, ajat kevirpo. Oh. Amatsi ai ne dak do thekthelo pulo ma laho. Pu amatsi vo Ingkek vo Terang atum abang. Oh. Pilo lo hathoi damsi, oh, laso alo abang ke non pu thoi, inglong nathu, laso achili vanthulo. Lasi hala rik lochai mane hala lochai pu he di, oh, lake Chomang alam pen ta ilitum pulo warplak apha. Oh. Warplak atumsi laso chusi kiri ke-elo. Amat la ta pachetang un-edet, lasi tomon atumsi lahi kesang, lahi kesangsi, oh, kapachetang pajat sar labang ke neli karjulong ke. Lake nelitum aphan asarsi nangkethan ahut ta lapu helo de. Oh. Puson nangkethanlo, lasi lapuson ajatsi neli karjulong sar. Oh, arjumepiklo. Tangte ilitum puthot kopi abanglo? Neli lomso rest det nanglang mon sar laho. Adim abang ke lun ulo pote isi nathu ta hedi jo. Oh. Hala, ingham nathu ta dokok eti jo. Oh, la, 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 la. Ante ilitum lun ke penang an lunlo. Pote, nangli sarpi sarbura amen koson? Neli sarbura amen Kania Terang. Lapen neli pei amen Kachi Tokbipi. Nangtum korte abang ko-an? Neli aphrang aso Terang aso ke neli nuet. Oh. Amat, non, jirjekli bangphli amat, neli ingjir akleng abang ta ajevan avelo, lapen, neli pen akibi neli muta ajevan avelo, man non ke akibi si aso arlo dolang, Timung Kiling hem si kele, anpar neli jirjekli banghini avelo, anpar ke non aphi neli pei abang Bilindok hem nang arlo dun thukrak abang, ogri kok aphi, sopinso inut so arlo inut dolang, man non nelitum korte banghini jirjekli bangphli dolang. Angdeng hoi. Te nangli chor ke ante? Neli chor ke Basapi Chinthongpi pu amen. Te nanglitum Serjang abang ko-an? Nelitum non pini kedo ke bangpho. Oh. Non Hetjong lang ke sar. Oh. Jo, ko-an lo, pini an ke ni 21 anvet la. Komat abang lo? Neli sopi. Mokchukak abang lo. Oh, Mokchukak chichibor ju. Oh, ningduk lo ta chithi pulote arnam alam akam binang apot. Itum ke monit akai ke thengpi arvo ason tomon kevang aleng si kachingjui binang apot. Oh, chok, ilitum mane, ilitum akai alam mu, malomso chethan iknang, ke le labangso program abang ta pajut iknon nang. Athema lun ke alangli nanglundun long, dun lapledet pusitame, nelitum alangli ko-ansi kelun thek ma, ko-ansi kethek ma, ilitum chini laplo. Ante labangso di non nanglitum ove. Nangli ta hala kesar pu alangli, nanglitum ame arnam lo, nanglitum akuru kulak lo, alangli pensi nangli ta lun lam temo kecharlidunlo. Pulote non ove kimi atum aphan kethan tekang lapuson ning kehang do ma? Neli non pini arni si neli student chibivoi. Oh. Ladak rong isi along pen ke. Oh, chibivoi lo. Ma non neli student atum, inut abang ke Lamor Sing Bey, inut abang ke Profolot Timung pu non neli student chibivoi lo. Ante nangli lahai hui alun aputhak nangli haladak ilitum Karbi Youth Festival ahut mate ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso along nangli paklangdun iklo ma mate parjudun iklo ma? Ahok lo sir, neli parjudun longlo, mane neliphan la kedamtang pulo Sertalin asengkan aso karchu ahut ke neli Hojai a-zone pensi lun barim lam barim neliphan nangkehanglo. Oh. Hojai a-zone pensi neli kelunlo. Lake neli kachethan tap ta kalilo, non pu nimarli atum ta do, bata pu kambura sir atum ta do. Neli lake Hojai a-zone pensi kelundun nanglo. Oh. Mane Hojai asor abang ke pangrum. Amat lun barim lam barim abang netum along komchet, amat kimi alun netum ta chok, sitame abarim pu. Langkayan pen Teron sangho, lapen Bey sangho si neliphan nangri tarlip si nangkehangpon. Nanglitum ke dak isi a-zone ave mana? Nelitum Jirikindeng a-zone pen abang ke lason alun barim lam barim abang ke do masi bangdunlo, ma neliphan abang ke hapusi bang nangrampon ronglo sir la. Choklo, nangli puledun, ha puledun pusitame nangli Karbi akhei aphansi isi ove kimi atum aphansi nangli kejapon lo mati di. Lasi me-ong chotlo. Tangte osomar ke ko thekthekthelo ne, non chicha. Inut abang aklengsi abang ke, aklengsi 2 number abangsi akleng pachikrong nangkoklo he. Damthu-et amatsi la 2 number abang lo bate banghini kepleng along abang lo he. Lasi akleng pachikronglo amat achor do-ik-etlo amat high secondary complete na. Besi padun un-edetlo. Oh. Anpar non kebi la so-arlo abang ke aklenglo, labang pining si throksi vet la. Oh. Anpar ke arloso number hini kepleng abang ke pining pho lo, VKV si padun. Oh. Ma par ke non akebi si abang ke pinso so akebi abang ke hini vet lang, VKV si padun. Lapar ke non kong-er chotlo. Oh. Mokchukak abang ta chu helang damjoi pini an ning 21 vet lang ho. Ante ilitum la lun barim di, lun barim do-an pulote lason kethanji adim. Pini sorkar aphan hemso punon di, student atum aphan kethan lason mate asiki kepipon, son dak along pen ke lason asiki avepin lang bo. Lason ahem nangpipe sir la. Lason ahem. Ahem avelang. Mane nelitum ke jodi so-arlo atum le lun pine la kithi keso ta chethan nangkoklo mati di ho. Pijak le bok. Mane la pine phiju phija le lerbok pu ta ilitum pu sitame laso ahut pu, lam pu sitame so-arlo atum aphan ta ha rit amandu si toi si hadak si kapacharli damdamlo sir. Te nelitum sopinso atum, ilitum sopinso atum abang ke hem arlo achethan mi masi nelitum ke hem hum si kachephapha lo.